Zopau Zolai thusinna ah i thupat nangin ah pau le lai mataw, i kampau a i zat thei zel pau le lai a cih tua tawh pan nuam ang. Mangpau le language hi in ah, language cih tak ciangin ah Kawlten bata zaga cih, bata zaga hi in ah, a pau la language, a lai la language, ahih ciangin ah language kammal khat bek pen ei a dingin ah pau le lai cih ding hong suak in ah. Tua takah pau, leitungah minam khempeuh ahi zong minam kimah pau om masa ci ni, spoken language in ah. Laibu sung khatah ka sim khat bel, leitungah pau kammal a masa pen bang ahi tam cih khat mipilten kan sawmin tua bel baih peuhmah lo dan hi tuak maw. In ei Lai Siangtho sungah bel Adam te mi masa ci ni in ah, in a pau bang pau zang lian ahi tam thei lo maw. Hebrew pau piakna ahi tam thei lo. In ah tua pau hong om masa, pau hong om masa, pau hong om khit tak ciangin ah a ciapteh nadingin ah lai, written language in hong nungzui cih tua tawh pan nuam ang. In ah lai cih pen a dang hi lo in ah pau a kiciamteh. Tua ciang Zopau Zolai cih tak ciangin ah, tua Zolai pen Zopau hong om masa in ah, tua khit tak ciangin ah lai i neih tak ciangin ah tua pen lai tawh i ciapteh Zolai ci ni. Tua in ah pau lai kineih tak ciangin ah tua a omsa pau bulphuh in ah lai a kigelh hi. In pau a tuam hi in ah a lai a tuampi cih bang om thei lo in ah, i pau mah bulphuh in ah i lai hong piang in ah i lai kigelh hi a. Thu khat ah tua pau tungtawn in ah pau bulphuh a lai a kigelh ahi zah khat man ah lai tungtawn a pau pen hong kip thei in ah hong khangto thei. Tua in ah hih pau le lai pen Mangpau le Kawlpau in ah kammal khat bek a zat zah khat mah in ah language a cih ziau khat mah in ah a kikhenkhia thei lo. Pau a om le lai om ding, lai a om le pau a om ding, a tonkhawm deudeu cih tua kimu thei. Ei pau a bel pau le lai ci a nam nih kisuah thei ci ni in ah a taktak khat mah hi cih tua zong a gen nuam ang. Tua man ah Zopau i thulu a zong Zopau Zolai i cih tangtang sena pen Zopau a tuam Zolai a tuam hi lo in ah Zopau tua khit tak ciangin ah Zolai in ah i tegel pen pum khat. Tua hangin ah i tegel kizopna a nih a i theih khop kul ding hi cih tua tawh pan hi a.